what's in the planggana daw, guys? Alcohol. Ay, planggana. Ito. Tapos alcohol na malaki. Dapat sa labas yan eh. Kaya may lalagyan dun eh. Tapos, ayan. Oh. Straw. Toothbrush. Kutsara, tinidor. Bimpo. Tapos, sabon na maliit. Tapos, tissue. Tapos, baso. Medicine cup. Toothpaste. Tapos, yung thermometer na andoon. Tapos, alcohol na maliit. Yun lang. Unan. Tapos, unan. Ayan ba yun? Oo, tapos unan. Yun lang, guys. Yun lang, di ba? Oo.